Incállah, gom hotá. Romzanor mazé fitara añára eçé soil di, eçé soil no diyóre, tóile tar hañsé eçé di feçai faijjum de thiañ, kintu thiañ di feçaile te faibo, Idor agottú. Tóile endilla ibá óibo né, ze jaiz óibo né, fitara óibo né, no óibo, ekká gorí hoi aiyó na ze. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tar masalar hulasa óiye de. Tuáñr uggwá bái asé, osahai, muhtaj, kemfot Bangladecót. Tái eçé Saudi Arob táke, Saudi Arobor mazé zibá zakatul fitir wajib óiye, Romzanor zibá zakatul fitir eriya, toi añárar sodka fitara en hoó Allah añárar decór mazé. Zakatul fitir ibá Allah bóliyore thiañ di feçaile nizor báiyolla zakatul fitir ibá adai óibo né? Onorar muúntu onorar báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé yar agottún ekbar duibar zakatul fitir, zakatul mal, zakatul abdan, zakatul amwal. Hare hoó, iín ki dibo, hare dibo, keéngorí dibo, hoçé dibo, iín bekkín bitafsil boyan óiye. Tóile e motta añár báiye iyór mazé sual gorédde eçé, aññí to Saudi Arob táki, Dubai táki, bidecót. Ettún añárar decór mazé zakatul fitir ibá diya zaibo né? Dile keéngorí dibo? Keéngorí dile adai óibo de? E cissán ekkána goríyore uottún aññí age boyan goijjí, yar age 1 bosór 2 bosór age tuwai no fair kilip yián, étolla aññí noya gorí kilip yián borir, noóile yar agottún zakatul fitir, masalan zakatul amwal, zakatul abdan, iín hare hoó, iínor forók, iín boyan gorá giyé. Tar baade aññí, yáni, amotun nase faida fafan, arekbar tokrar gorir, louter cisiba. Ekkán kaida añára zani felai. Córiyot wadeh, córiyot yián hono noya no. Añára hono noya gorí hono boyan gorí no faijjum. Añára ze hotágin hoór iín, Rosul sallallahu alaihi wasallam ar sahaba keram ókkole, tabiin, tabe tabiinor akwal, amal, solfe salihin ókkol, aimmaye mujtahidin ókkolor akwal, amal, iínore onorar hañsé nokol gorí di. Iín hono añárar torfóttu hoóidde no hotá iín. Yián gom gorí kéyal gorá foribó. Añára fura Islamor detail study goríyore, mutala goríyore, añára faidde zakatul fitir ar zakatul mal. Malor uore uggwá zakat wajib de iín, ar ruza dóijje de ruzar bodolar mazé uggwá de asé ki dibolla hoiyé de, zakatul fitir, fitrar zibá zakat wajib ó, ibá loi alok salok. Uggwá no, dui dhoilla. Zakatul mal zin asé iín, thiañ sára hánar ciz, oinno oinno sóru saman dile jaiz no óibo. Thiañ hí diya foribó? Zakatul amwal. Zakatul amwal, onora buzó, bizines gorér, thiañ foicá beci asé joma, uggwá, yáni zomidar, thiañ wala, foicá wala, e thiañ iún 1 bosór guzoijjé de ówa foribó, nesabor malek óiye de ówa foribó. Diyan corot zakatul mal foroz óibolla. Tuáñttú zehéttu zakat foroz óiye, tuáñttún fukara mosakin ókkolore, ancto kisimma maincóre zakat di faribó hoiyé de Kuran Córifot. Allah subhanahu wa taala formaiye, "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل." Ancto kisim. Ere bútore ze hono kisimor, ze hono aitemor maincóre one zakat di fariba. Nasse kot'i dara sabit. Aksar bectar añára taamul gorí de fukara masakin ókkol. Tarare hoito hoiyóre zakatul mal íba diyé añára. Thiañ diya foribó. Sóru saman dile noóibo, hána ciz dile noóibo. Baáske zakator thiañ loi cári kini de, longi kini de, sema kini de. Ó bái, yián bilkúl adai noóibo. La yajuz. Zakator thiañ zibá asé íba, zakatul malor thiañ íba thiañ diya foribó, nukud diya foribó. Sela dile noóibo, mowadde gezaiya dile noóibo. Ó amma zakatul fitre zibá asé íba thiañ dile adai noóibo. Hána ciz diya foribó. Sahih hadis. Hazrat Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ttu riwayat, Abu Sa'id Khudri radiyallahu ta'ala anhu ttu riwayat, Hazrat Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ttu riwayat. Tinnú hadis asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame koul, feil, takrir, sukut, sahaba keramor amal, ítara thiañ diyé de yián ebbere sobut nai. Hono kiya, hono sahaba keramor bútore hono fard zakatul fitre zibá asé íba thiañ diyé de endilla sobut nai. Nukud diyé de endilla sobut nai. Zakatul malor uore kiyas goríyore thiañ di faribó hoó de hotá yián, dolil sára hotá yián, ijtihadi hotá. Honikka hoilé zendilla naki Maali Sheikh Abdullah Mutleke hoó, hoó de thiañ donnán beci afzol óibo, añára hána ciz dile beci féle de, obosta bonga, tóile mosolahar mikká sair fukara ókkolor, hoó de thiañ dile ka, thiañ dile afzol beci óibo, hoitó sá baáske. Kintu ín íbar ijtihadi hotá. Íba guman gorí hoó de hotá ín, íba uggwá iyót asé ene, íbar torfóttu hoiyé de hotá ín. Córiyotor mazé nai endilla. Córiyotor mazé hána ciz diya foribó. Kiyal goijjó né hotá? Ei Hazrat Abu Sa'id Khudri radiyallahu ta'ala anhu tañí hoó de, "Nahnu, yani, nukhriju zakatal fitr ta'aman min, sa'an min ta'am, sa'an min ta'am, wa min tamar, wa zabib, wa sha'ir." Endilla hadis córif mazé asé. Ta'am, lafz ta'am asé. Endilla Hazrat Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhur hadis, endilla Hazrat Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhumar hadis, tañára hoór, hoó de farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhratan lis-saim wa tu'matan lil masakin. Endilla sóhi hadisor mazé asé. Etolla zakatul fitr udda zakatul mal, dunuwar dormiyan mazé forok. Forok mani zakatul fitr hána ciz diya foribó. Zakatul mal thiañ diya foribó, eddur forok. Mutaaddid nususor duara sabit. Bái, ekkán ciz mazé buzíbolla sar, añáttunu zoruri hísabe onorare buzáibolla sar ciz yián. Masalan, añár egana guccí kemfot otóba decót. Añí ere Saudi Arob táki, añáttu fuain suain asé, añáttu tokriban de asé ek bosta, dui bosta soil diya foribó zakator. Ín añár ore decór mazé añár báiyain asé de ere di feçai faijjum né? Añáttu to zakat wajib de ere Saudi Arob. Ín ore decór mazé di feçai faijjum né? E cizzán buzánnan beci zoruri, e mosalagán añára bekkúnottu zanannan zoruri. Kintu ó cizzánor mazé añára ettefak óiyi hon ciz? Zakatul mal nukud diya foribó, thiañ diya foribó, hána ciz dile noóibo, sóru saman dile noóibo. Zakatul fitir hána ciz diya foribó, sóru saman thiañ foicá dile noóibo. Hána ciz diya foribó. Kiyólla? Sa'an min ta'amin dile asé de. Hádis córif mazé. Ek sa, ek sar mikdar 3 kilu, ekkán gorí hom, 2 kilu, 750 gram, dóro na. 3 kilu etolla min babil ihtiyat goddé ki, uggwá maincólla zakatul fitir wajib óibo de hoddúr, 3 kilu soil. Onor góror mazé zedún afarat asé, 3 kilu, 3 kilu hísab gorí zedún aiccé edún diba. Hóde one zodi hoódde óile, uggwá sual foredde yá. One zodi hoódde óile, zakatul fitir zodi hána ciz diya foredde óile, thiañ di no faille, óre Bormar mazé, kemfor mazé, añár bái asé, boin asé, ítarar hañsé añáttun zakatul fitir íba di feçaiyum de ére, añí soil keéngorí mela mari duduri diyum, añáttu thiañ di feça foribó. Honó ufai nai noóile. Eddur dur añí soil keéngorí di feçaiyum, bosta bóriyóre. One zodi hána ciz diya foribó en hoilé, uggwá sual no goríba onora? Tóile decór mazé zetará bái boin asé, ítaralla zakator fitir íba mosala óilde ki, foila sátor mazé one ze zagar mazé ruza raikkó, zaga yíanor mazé fukara masakin ókkol zodi asé de óile, zaga yíanor mazé adai gorón nan afzal o aula. Saiyó, hotá keéngorí kéyal goijjó? Afzal o aula. Baár kúli dile adai no óibo, no hoirai. Eçé don nan afzal o aula, behétor. Eçé zodi fukara masakin ókkol táke de óile, beci muhtáj táke de óile, ze zagar mazé tuñí ruza raikkó. Há, albatta, óre tuáñr bái boin zetará asé, ítara donor mazé diyan sóab, ekkán silatur raham, ar ekkán de asé sodka. Ére zodi muhtáj beci de óile, one, onor bái aindalla, boin aindalla, onor hálalla, moulla, egana gucílla, ó kemfor mazé one di feçanor mazé honó kisím haraj nái, di feçai faribá. Hóde, one hóde soil dibálla, dan dibálla, atha dibálla, toi añí keéngorí di feçaiyum? Yíanor surot óilde, ó báiyain ókkol, gúngor hotá kéyal goijjó. Kemfor mazé tuáñr cúddor bái asé bóli hoór, íbaré ukil banaibá, ukil, ukil. Keéngorí banaibá de, one íbar hañsé thiañ di feçaibá. Thiañ di feçaiyóre, masalan, tuáñttún eçé Saudi Arob, saiyó, eçé beca beci fes fes hotá asé yá. Saudi Arob mazé tuáñttún fura femilir mazé hozon asé? 10 zon asé dóro. 3 kilo, 3 kilo, 10, 3 10e 30 kilo. 30 kilo soil dormiyani hañsé de eçé ki der fes fes ógoi Saudi Arobot? Ki 20 thiañ 1 kezi soil, náki 10 thiañ, náki 9 thiañ, náki 8 thiañ, náki 5 thiañ? Tóile 3 kilo soil zodi 8 thiañ de óile 3 añça 24, 24 riyal. Ei 24 riyal 10 diyóre one ki diba? Zorob diba. Yáni 10 diyóre zete tuñí zorob diba 24 thiañre, hoto zeto riyal ó, 100 riyal, 200 riyal, zedún ó riyal. Edún riyal tuñí baça báñgiyóre tuáñr bái báiyor hañsé Bangladecor mazé di feçaiba. Saiyó, Bangladecor rate hísabe no, Saudi Arobor rate hísabe. Ekzonor fisé 3 kilo, 3 kilo soil kinte zedún thiañ lage, thiañgún one bikacor maiddome ók ba yáto benkor maiddome ók, tuáñr báiyor hañsé foóñsai diba. Hodún boinne, 200 riyal boinne dóro, 250 riyal boinne dóro. 250 riyalor mazé, 200 riyalor mazé Bangla thiañ hodún boinne? Masalan, 300 riyal zodi ói de óile, 10,000 thiañ foijjonto ói zagói Bangla thiañ. Ei 10,000 thiañr mazé zeto bosta soil fa, eto bosta soil kiniyóre tuáñr báiye góror mazé zoma gorí rakíbo. Tar baade zedin tuáñr eçé san uille Saudi Arobot, otóba zakatul fitir adai gorónor mazé diyan wokto, ekkán wujub, woktul wujub, ar ekkán woktul jawaz. Woktul wujub óilde zedin san uille yián tuáñte bel giya Idor mazé za foijjonto, Idgah za foijjonto. Zedin san uille, Idor san yián tuáñte Idgah foijjonto, thaim yiánor mazé yián óilde woktul wujub. 2 din 3 din sahaba keram ókkole 2 din 3 din agottún, san ulibar 2 din 3 din agottún asé, nelaiye de endilla sobut asé hadisor dara. Sahaba keram ókkole nelaiye. Yián óilde woktul jawaz. Ei thaimor mazé tuñí tuáñr báiyore order diba de ki ói, Saudi Arobor 29 tarik din yiánor mazé asaror baade, zuhuror baade, fukara masakin ókkolor age list gorí felaiba. Tuáñr hálato bái, mouto bái, tuáñr bái, boin, zedún asé, bekkúnore, osahai manúic bekkúnore list goríyore, zeto kilo, zeto kilo soil fa, ekzone 10 kilo, ekzone 15 kilo, engori engori saf gorí bekkún bák gorí di felaito hoiba. Incállah, biiznillah adai ói zaibo goi. Zeén añára gorí. Eén añár hotá hoiddé. Añí endilla fottí bosór bosór taamul gorí. Añárar báiyain ókkol asé, báiyain ókkol asé, ítarar hañsé thiañ di feçai. Añárattu hodún wajib óiye saiyóre, eto zeto bosta fa, 2 bosta, 3 bosta, 4 bosta, zedún soil fa, iín ei hísabe añára keéngorí fukara masakin ókkolore bák gorí di felai. Woktul jawazor mazé di, otóba zedin eçé san ule, edin de asé eçé 29 tarik. Buijjó né hotá? Bangladecót honó osubida nái. Eçiyar thaim hísabe diya foribó. Tuáñttún zakat adai goitté Saudi Arobor thaim hísabe diya foribó. Bangladec thaim hísabe adai goille no óibo. Etolla eçé 29 tarik fore tuáñttú 30 tarik fori giyé dóro. Eçé añáráre 29 tarik san uille, eçé 28 tarik, eddin age. Eçé eddin age di felok, honó osubida nái. Fukara masakin ókkolore bák gorí di felaiba. Incállah adai ói zaibo goi, biiznillah. E torika ibá loiyóre. Tóile baáske sual goré de, hóde, añár zakatul fitri ibá hóde, añára óde kemfor mazé di faijjum né, baáre di faijjum né, naam di fariba. Ere zodi muhtáj beci ói dile, honó haraj nái. Añí ze hísabe hoiyí, Eçé wajib óiye dé, eçé hísab íba lagaiyóre, thiañ di feçai, eçé zeto bosta faibo foggói. Endilla fukara musakin ókkolore, onorar Idor thaim mutabek, ze zagat tuñí asó, e hísabe oçé ada gorí felaibo. Tui ada goille incállah ada ói zaibo goi. Hámaha hána cis diya foribo, thiañ dile yián ada no óibo, bas ulama ókkole hoódde bilkul ada no óibo, kiyólla sahaba keram ókkolor feélo nai, koulo nai. Rosul sallallahu alaihi wasallamor koulo nai, feélo nai. Zetará faribo hoó, ó zakatul malor uore kiyas goríyore, hoóde hotá yián ijtihadi hotá, yián fúna no za. Hatta ke Bangladec, India, Pakistan wagairar mazé Ebbere Darul Ifta, Darul Ulum, Fatawa Darul Ulum, Fatawa asé Yusuf bin Nuri, Fatawa Hathazari, Fatawa asé Fatiya. Elan gorí de de ki, ezzonor fisé hoóde edún edún thiañ. Ebbere háiddo cis fore de félaiye. Thiañ hísab gorí de félaiye de. Ezzonor fisé 200 thiañ, ezzonor fisé 250 thiañ. Hána cis ibare fore de félaiye hoódde tará. Ki hontí hoór, hon dolile hoór, kengori hoór, iín fatta sára iín. Kuran hádis ze añárar muúntu taza taza asé, añára Kuran hádisore dheñaiyóre kengori, añár matár ijtihadi cis ekkán kengori eçé amol goríyum. Etolla khotornak masala ya akhwan. Añára hámman feéllan Rosul sallallahu alaihi wasallam zendilla gorí hoiyé, goijjé, sahaba keram ókkole zendilla gorí hoiyé, goijjé, endilla gorí añára amol gorí. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Tolla tarár feél koulor hísabe añára dase amol gorí zaiyum. Toi yiánor mazé incállah biiznillah baáise ajar, baáise sowab óibo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.